Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Makasih nakku, sehat ki. Pangaji, dasar kaja. Araukengngi gere kesi. Cali-cali namaka pada sirona ka. Bong. Kena ni kapa yede. Ceddi, dua, tellu, pa, apaan bawang. Empat, lima. Ih, perjalananku dari kota ke sini tuh cukup perjuangan sih. Iya, di sini cukup pedalaman ya, rumah kurang ya di sini ya. Tapi mau bagaimana? Saya harus sampaikan berita penting ini untuk masyarakat di sini. Karena sebentar lagi jam 3 salju mau turun. Saya harus buru-buru ya. Nalisu kapang. Tebbe parellani ya deh. Engka wera lamang reko ye, bolamu gari ye dasar kaja. Hah? Ada lah tau. Hah? Lucu betul. Ah! Oh my God, baby. Cantik banget kamu. Nama kamu siapa, sayang? Sebawati. Sebawati. Kamu lucu banget. Aku udah setu, itu siapa panggil sompa? Kamu jangan pakai bahasa burung, sayang. Saya ini dari Jakarta, saya ndak ngerti bahasa-bahasa burung kayak gitu. Saya itu sengaja diutus ke sini untuk memberitahukan masyarakat di sini karena sebentar lagi turun salju, sayangku, baby. Kamu lucu banget sih, Nak. Aku sudah salju. Rumah kamu di mana? Mama, penontonnya agak nasi ya, dari sebentar, nah. Yuk, yuk, kita ke sana aja, yuk. Cara jalan kamu salah, baby. Cara jalan tuh gini, lihat tante ya. Cuk, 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 jalan cuk, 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 nyebrang. Cuk, cuk, gitu cara jalan yang benar. Yuk, maju sayang, action. Cuk, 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 cantik, cantik, menyeberang sayang, baby. Gini-gini sedikit, baby. Tidak bisa. Wih, kamu cantik sekali, kamu lucu sekali. Kita ke rumah, rumah kamu di mana, baby? Ini tersape namanya. Yuk, ini waktunya bentar lagi jam 3 lo mau turun salju, baby. Rumah. Ih, sebentar lagi orang pada kedinginan semua, makanya. Situ rumahku. Ayo, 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 kita ke sana, baby. Jalan cantik, baby. Tante. Apa, Nak? Cantik. Oh, memang ini six pack banget loh body tante, karena terus tante tuh bukannya seksi ya, tapi tante dari Jakarta, ini style Jakarta, baby. Yo, baby, go. Bentar lagi. Ih, lucu banget deh, tunjuk-tunjuk payudara Eke, baby. Ye. Di sini rumah sudah banyak loh, tapi kok nggak ada penghuninya, sayang? Ah, memang patang ngasih, Tante, tiga tahu. Ini apa? Waduh, napasang sini kue. Wih, lucu banget. Oh my God, gemes banget, Tante. Tapi dena diminret tuh. Iya, lucu banget. Kalau boleh saya kasih saran, ini tiangnya pindahkan aja ke sini biar lebih lucu. Kepan nih tuh, kepan nih. Tidak, supaya lebih auranya lebih terbuka, lebih nampak seger gitu loh. Yuk kita duduk, baby. Wah, tempat duduknya empat. Ini pasti empuk banget loh. Yuk duduk kita, baby. Kamu di sini, sayang. Yuk duduk. Ya, tante di sini ya. Ada di situ. Bentar lagi jam 3, baby. Bentar lagi turun salju loh. Saya salju, Tante. Bisa nggak kamu ke rumah warga ke sini untuk kasih tahukan mereka bahwa bentar lagi turun salju? Kalau dia nggak percaya, panggil aja ke sini biar tante yang jelasin. Bisa nggak sih? Iya. Bisa? Iya. Nanti tante kasih kamu uang belanja ya, tapi bentar kamu kerjakan dulu tugas kamu, baby. Oh, iya. Bentar, baby. Kamu kerja dulu, sayang. Yuk. Iya. Tadi apa, Tante? Iya, iya, siap, siap. Hati-hati ya, baby. Baby, kalau boleh sini, sini. Kalau boleh tante kasih saran, ini jepit rambutnya, pindahkan lagi ke sini biar bibir kamu tuh lebih. Seratu tuh, seratu tuh. Iya, kalau kamu mau, saya cuma kasih saran. Ya udah, cepat tuh. Cepet ini, Tante. He, iya seru ero di warukku. Lembe taunna cantik-cantik. Oh my God, baby. Perkenalkan, nama saya Lola Trisnawati. Kakak namanya siapa? Samsiani. Siani, cantik banget loh. Tapi kalau boleh aku kasih saran, bibirnya bisa nggak dipindahkan di telinga aja? Kayaknya lebih cantik. Dena wedding. Mohon maaf, Ibu, saya diutus dari Jakarta, dari BMKG untuk menyampaikan kepada masyarakat di sini karena sebentar lagi jam 3 mau turun salju. Jadi saya sampaikan ke Ibu untuk segera siap-siap, pakai baju yang tebal kalau perlu 10 lapis, pakai selimut, pakai apa, karena sebentar lagi di sini semuanya membeku, rumput-rumput akan membeku. Kalau kakak tidak pakai selimut yang banyak, bisa jadi kakak juga membeku. Tuh, nggak gemesan itu. Daripada kakak kebanyakan berbahasa burung, mending kakak pulang gantian. Soalnya sebentar lagi turun salju loh. Kakak nggak takut membeku? Pakai baju berlapis-lapis. Kalau perlu sarung bantal kakak pakai untuk di kepalanya, di badannya, biar nggak kedinginan, nggak membeku. Oke? Iya, tajani diska mabbaju. Ya udah, silakan pulang, Kakak. Hei, diska mati di 2000. Kan kasih disuruhnya, Kak. Pak Salma! Pak Salma, eh! Iga siro gora ri tengnga esso-essoe, de seddi dulu matinro nataro. Iko Seba, maga ko Seba, Nak? Abbaju loppoki gerena, asselimuki, alipaki, ajjikeki, abbomboki, palloinno saljue, kecce. Wih, pantas makecce matoka soni, Nak Seba. Loka seddi mattedde nataro kecce. Aro, teppeni pai di, de tu diteppeka, kun kupidaki, keden kero de tante-tante cantik, pidaka. Boleh tiga. Pole Jakarta. Lokani pole pasti de selimuta. Iyo, pale tacing dulu, nah. Ututu ni pale jangan mutama, lisu no, nah, lisu no. Sini ada mata, Dek. Wih, mbe heng kemopo ngakaliki mengalo di sambela. He, lisu peka kepala pawala ko di. Pa ko wala memeng makkekkenye maddadi situ barakku. Pada diolo maddadi gergeri ko di kalau melli. Mangarti teh kira loktu. To kalau ke belaji sompa nak massinge. Engka moje kero. Cina di singe ide gaga tama rumah sakit. Kena stroke. Hawe, aga pura nanre? Pura kuama berakko. Abi abanta dutai panarti. Ih, meda coto nananya palanan sonsur kama ma biata duku. Jadi regam tu gunane tedutai ede. Paloni pole salju e, loni mekke tu ede. Ih, meda coto nananya magang arsi ni sede nalaku matu tedukku nyede. Tegang arsi mangkalinga berita makkeda lonno salju e di Sulawesi Tenggara. Ni, manuku na nang keden de pidaka kero tante-tante cantik. Nah, to pam tu de dua sewu paling sur kalau kepida mana tu ede. Hawi na padongo-dongo tante-tante cantik pidaka tega taunna. Ede baru ngadang kada sesen liwat kecce na. Ini ada kecce mo pallaka hasa di soni pak make pasangi kak ha. Malas gitu. Ya coba mbek nananya naska malasa. Manuku terus hitam ce panarti ta cede bari pidaki menceski. Madari ki. Da coba nananya naska madara, ya mau penyede pejadara na. Pak ya na megati ka pejadara, pak melulu mo kak tapi mantange si kak biasa na, jadi pagati kak pejadara. Kata-kata sampai panarti. He, mu cerita boko kak Seba? De panarti cerita bendek ki pama bendek. Iya, bapak kero mak boko pitu menceritai. Jangan ke jolona. Acok ladeknya deh. Sih. Panarti tajek kak. Oh, rokok katu Pak Muriare kak. De panarti mateng-mateng kai lo tengen lo kecil. Oh, rokok katu do. Tiga puluh tepar panarti. Panarti. Jadi lo tepar tengen nak. De, dole tepar ke Pak, Pak belaiko. Jadi tepar kama tedde pi matu sesuatu leta. Onro ni ketudu. Onro toka, lo kemana belasan siani jeno kaji sompo Pak. Itu gere gaga Pak. Lah, segere nasengi Seba, weh, minre bana, selimu belana, Samsiani, Pak. Jangan sampai tongen nasengi Seba, weh. Weh, Samsiani, aga na tu kidomu, mapakatu, napallana, usang-usang makaduku kencang. Netu melo mate mapakatu, napalla paha. Penarti, amana mama monro-monro ketudu, aron tette talu, engka tu dende tonno pidaki makkeda loing kesa juga tette talu, cukup tama kati massalimu. Iyo, pale alang atau nak pale selimu, palo kali sumabela kasi bolaku, he. Ai selimu Narti. Pake kati e. Mambaku tenga ko tu kudemu pake. Mako kena mo gare anu, rumpu-rumpu mambaku maneng. Pagalor selimu Narti aja enu selimu ri manengi. Ih, mapa kenyina we iya, he. Mambaku aja enu manrasa ko tu. Seksiku. Mambaku rimu. Ida ni kapang mompo mo, ida mompo mo. Tega salimukku. Ida salimukku. Wah, ambala na kapang upake. Tamana do di kamara pake idi. Ya, supaya de' matedde cinampe. Mappakkuni kapang pakeakku. Pada tugas salimukku, ambala jadi to. Tapi dolo, engka mi Samsiani di warunna. Ikuro sa, de' gaga pareng info. Doka-doka pedang, pa matedde ammeng. Ko Samsiani, tega ko Samsiani? Tena tu Samsiani ro. Ko bara ero kapang nasedding ri Seba. Pole Jakarta. Halo, Ibu. Iye. Perkenalkan, saya Ibu Lola Trisnawati, saya dari Jakarta. Oh, pole Jakarta ki? Iya. Oh, kalau boleh saya kasih saran, ini selimutnya dibungkus aja di mukanya, biar ndak bernapas sekalian. Ada nama teman kada lo pole saju, ada motor suruh ki bokor pae, pang tu. Bentar lagi warga-warga yang lain kemana, Ibu? Di mana gaga? Mana ya? Kalau dari tadi lo saya menunggu di sini sudah hampir 3 jam loh. Loppo pa tu ye de tau e. We Narti, lokkono mai pa loncat te tellu kapi kor di warung mattajeng. Yo tajeng ni pele wale dolo tadukku pa. Abe, tega ni tu he teko tadu teko barang. Nukati mai. Teluk mattajeng kro. Oh, masya Allah. Cantik, payungnya disimpan aja di situ, Ibu. Nggak usah pakai payung di sini karena bentar lagi. Itu musurka pleso tadukku e. Simpan aja di situ, sebentar lagi payungnya nggak berfungsi loh. Mana aku bisa sediain berfungsi? Ih, ibunya cantik banget tuh. Bisa nggak si giginya dipindahkan di kaki aja? Oh, ih, madaco ni tumbe makkunreng he. Kalau saya Lola Trisnawati. Nama Ibu siapa? Boleh tiga di sini tuh, makkunreng bertanya, mama sahari tatato. Ya, Ibu masuk juga duduk di situ. Ya, Ibu siapa ya duduk juga di sini ya? Kalian siap-siap semua. Takutnya kalian semua membeku. Apa lah, nasi, nasi, masak. Akalimu na, Pak, kamateno. Oh my God, baby. Bentar, bentar, 2 menit lagi salju turun loh. Bentar lagi kamu membeku. Yuk duduk di sana gabung sama mereka. Cepat kamu duduk, baby. Kamu tuh, ih, cantik banget, lucu banget. Bentar lagi membeku. Aku lihat dulu jam ya. Bentar lagi. Kalian tenang aja di situ. Aku mau lihat dulu. Berapa menit lagi ya? 3 menit lagi, Ibu. Kalian sabar ya, sabar ya. Jangan bergerak. Jangan bergerak ya. Iyo, tapi denre pi dida kerukku kenyeloni, asal dilabe aja e. Ya, lima lafi tona salimu dipake. Tanya matu pala e kecek mpuno ki pala. Pala matu kecek. Turun mana peseja. Turun kecek peseja. Puang kecek na pala tu. Padahal ini waktunya udah lewat loh, udah lewat 2 menit. Halo. Kok saljunya nggak turun sih? Di sini justru panas banget loh. Padahal udah jam 3. Oh, saya salah alamat. Ibu, mohon maaf ya. Saya salah alamat. Seharusnya saya di Korea, nggak di sini. Nyapa nyawana milo dampeng iye. Loni mate nataro pella. Napa keriring de dilo kemabelu barang. Tongeng. Mohon maaf ya, Ibu, saya buru-buru sekali. Saya harus terbang ke Korea lagi. Mohon maaf ya, Ibu, saya jalan dulu. Aduh, padahal saya harus ke Korea loh. Aduh, harus buru-buru, nanti saya ketinggalan pesawat.